Hai guys, aku Rere. Temani aku unboxing lagi. Akhirnya paket yang aku tunggu-tunggu udah datang juga. Ini dia Herbe Purifying Deep Pore Cleansing Clay Mask. Pertama-tama packagingnya lucu banget, minimalis dan estetik. Di sini tertulis semua klaimnya bisa ngebersihin pori-pori, ngilangin blackhead, whitehead, sampai mencerahkan kulit. Pas aku coba teksturnya kayak es krim banget, lembut dan creamy. Dan setelah aku cuci, dia emang benar-benar ngebersihin kulit aku. Jadi ada bisa bolol yang antibakteri dan anti-inflamasi. Cocok banget buat kamu yang punya kulit gampang jerawatan kayak aku. Terus dia ada Centella Asiatica, yes, calming banget buat kulit sensitif. Dan yang terakhir ini ada kandungan niacinamide untuk mencerahkan kulit. Pokoknya worth to try, yuk langsung aja kalian check out sebelum kehabisan.